Hello, rimchaksoa sakantikon changsate gitalgipa video-ni bakna, degimna da·alba na·simangna gitalgipa video-ko anga changsate ra·batengamo. Degimna ian maini gimin ong·gen na·simang thumbnail-ko nike na·simang ma·signokmo. Degimna da·alni video ian audio track ka·ani gimin ong·gen ne. Degimna bang·bata video-rangon mata mata video-rangkode an·ching sound man·jamo. Degimna volume man·ja. An·ching jegita sound on·genchim ong·oba sound knajamo. Uni gimin na·simang iako maidake sound donggijagipa video-ko na·song maidake nina gita nangachim na·song iani gimin anga ra·baenga. Degimna na·simangna anga screen record-o on·atgen, degimna na·song niangna gita man·genmo. Degimna angni video-rangba mata mata video-rangde sound dongjaengamo. Na·simang sing·atenga, ku·rang dongja, aro sound dongjani na·simang aganatengamo. Beben anga ja·mano check ka·pile nihamo. Check ka·pile nion sound-rang dongja, degimna volume man·jamo. Uni gimin ian dakgipa video-rangko maidake an·chingara nina gita nangachim, aro maidake an·chingara iako audio track ka·emna an·chinga nigen. Iani gimin anga da·alde na·simangna ra·baenga ne. Degimna na·song ku·rang dongjagenchim na·song jaldengna gita nangjawa, aro na·simang man·aigen. Ia ku·rang donggijagipakoba na·simang nina gita man·aigen. Na·song download ka·na gita nangjawa, gimik dakna gita nangjawa. Direct na·song YouTube-o na·song sound-ko on·e nina gita man·aigen ne. Degimna iade bilongen altua, degimna an·ching YouTube-ko open ka·aton an·ching nikaigen. Degimna joljol na·simangna anga screen record-o on·atgen, screen record-o na·simang nirangna gita man·genmo. Maidake an·ching audio track ka·na gita nangachim. Iano audio track gipao na·simang step genchim ong·ode na·song ge·gni ge·gittamrang option niknaba dongamo, ba ge·sa niknaba ge·gni nikgenmo. Ge·sade dongjawa ge·gni ong·genmo. Degimna na·song Korean-o donna gita man·gen. Aro dingtang dingtang iano language select ka·na gita man·genmo. Language select ka·genchim ong·ode na·simang ia audio ku·rang knagijagipako na·song man·aigen ne. Degimna ia ku·rang knagijagipako na·song direct na·song YouTube-o nina man·aigen. Ku·rangkoba on·na gita man·aigen. Degimna na·simang download ka·na gita mamung dakna gitaba nangjawa. Degimna direct na·song YouTube-ko open ka·emna joljol ku·rang donggijagipakoba pause ka·chengeming na·simang iano audio track-ko na·simang step emingna na·song joljol niangna gita man·aigenmo. Problem dongja. Uni gimin anga comments-rango adita manderangnade anga reply ka·achimo ku·rang dongjagenchimoba ku·rang man·aia. Ian dakgipakon dirakbo, nigo ong·bo nimna aganatachim indiba mitamde ma·sijakonmo. Maina iara setting mamung dongja, degen direct pause ka·emna, screen-ko pause ka·emna, setting-chi napangnasan nangaia dokona, uni gimin mitam manderangde ma·sijamo. Uni gimin na·song da·o ia video-ko nigenchim ong·ode, na·song changgipinoba ia video-rang maiba dake ku·rang dongjagenchim ong·ode, na·simang ma·sianokmo. Angni video-san ong·ja, indiba gipin gipin video-rangba bang·batan ian raka mitam mitamrangdemo. Export ka·miting somaio ba editing ka·miting somaio basakobade ku·rangde knaiamo. Ku·rangde dongaia, sound on·a dongode aro jangba jangaiamo. Indiba mekana, jen somaio upload ka·achimo, upload ka·mitingo nang·ni export ka·gipa, example-na gita nang·ni export ka·gipa 100 MB ong·genchim ong·ode, na·a upload ka·jokonode 94 ba 86 dakemna ong·angskagenokmo MB uni a·selsa MB convert ong·ani a·selsa uade ku·rangde dongjaengane. Dakemna 100 MB na·simang export ka·genchim ong·oba, nang·ni upload ka·jokonode, nang·ni MB-de size-de mitamde convert ong·aigenokmo, komi ong·aigenok. Uni gimin ku·rangde knajaenga. Andaken bang·bata somoion anga angni video-rangba andaken ong·amo, bachengode angaba ma·sijachim. Indiba da·ode anga ma·siaha, dakemna na·songnaba iakon skiatenga, maidake audio-ko track ka·e an·chingara video-ko nina gita nangachim, ba ku·rangko knana gita nangachim, iani gimin anga na·songna da·o joljol screen record-o on·atgen, na·simang screen record-o niangbomo, screen record-ko niengon na·song full screen on·e nibo, ong·jaode na·songni phone-o pengchenge niknaba donga ne. Uni gimin an·ching joljol screen record-ko niangna bebildamgija, hai. Dakemna na·songna anga ia angni video-kon mesokatengamo. Dakemna ia angni video-ko nibo. Dakemna na·simang iako anga open ka·e mesokatgen na·songna ne. Iano sound dongjawane, ku·rang dongjamo. Ian dake ong·aiamo, ku·rang dongja. Da·ode an·ching iakora maidake ku·rang dongatna nanggen ba maidake an·chingara iako ku·rang knatgen. Na·song download ka·na gita nangjawa, joljol na·simang ianon, joljol na·simang track ka·e nina gita man·genmo. Da·ode ku·rang mamungkoba knajaenga, volume full on·atenga. Knaengebamo? Ian dake knaiamo. Da·ode na·simang iano na·songna sale mesokatenga. Iako step-chengba skanggipa, iako dake step-o iano setting dongamo. Setting donga. Iano nadogene, iano nadogene. Dem na·song nirikbo. Direct dake step-o man·jengamo. Da·ode ia. Iako step-na nanggene. Da·ode iako step. Da·ode step atgen an·ching iako. Da·ode step atjokmo. Da·ode step atjok, da·ode bako step nanggena iano audio track-ba dongbamo. Ia audio track-ba dongba, ia audio track-bako da·ode step-o. Iano mai ong·e dongengana, iano English ong·e dongengamo. Basakobade video-ni kri gipin gipin ku·rangba iano language-rangba ong·kataigen Korean. Process. Da·ode mai nadoengana, iano Indonesia mo, Indonesian original-gipa dongamo. Da·ode iako step atna gita nanggene, iako step atna anga. Iako an·tangtang dake nina man·genchim ong·ode nambatanggipa ong·a na·songna ia process-kode ra·baenga ne. Uni gimin darangkoba gisik sae anga da·alo agana. Da·ode knahaba mo, da·ode ku·rang man·ahaba mo. Indegimin na·song iako track ka·emna na·simang video ku·rang knajagenchim ong·ode, indake nina gita man·gen ne.